Şêrkerdoxê ma yê delal, nika dewe de niştîme ro, ma sandalyeyê xo guretê. Ez, jû leyê ma de apê rê ma esto. Apê ma, sima ke rind qayîtê ci bê, şîyo ro jû. Şîyo kam? Jû ro naskerdox, şîyo ro jû ro naskerdox. Na naskerdox kamij o? Ey pîya qesey keme, sima ra vame. Kam o leyê ma de? Doğan Birinci. Doğan Birinci leyê ma der o. Ma ve xêr, wes a, se kena? İyiyim, sağ ol. Zonê ma. Weş a, rind a. Sima se kenî? Ma kî rind îme, Haq rajî vo. Nika dewe de her kes to ra vano Erol Taş. Erol Taş, evet. He, hen vano. Çayê vanê Erol Taş? Ya benzerim yani. Zonê ma qesey bike. Şiyar Erol Taş. Şiyar Erol Taş, evet. Erol Taş has kena? Has ken tabii. Fîlmûnê dey to şêr kerd. Namê fîlmûnê dey zona to? Valla fîlmanê dey nêzan yani. Ama şêr kerd to. Şêr kerd tabii. Türk sineması de zof kamcî has kena? Kamcî oyuncu ra has kena? Ya o Yılmaz Güney, hes ken ci ra. Nuri Sesigüzel. Onun filmlerini de Fîlmûnê dey ra kî has kena. Has ken. Nika Erol Taş, seweta Erol Taş lafe bîyara, qesey bikerîme. Ti zona nîyo kes to rê qesey kerd, nêkerd. Vanê rozê Erol Taş fîlmû de mordemo kotî kay keno ya. Rind bîyo. Mordemo kotî fîlm de kay keno ya. Evet, kötü kay keno, yalnız rind bîyo yani. Eve xo rind bîyo. He. Nika rozê nê ödül gureto, sahne de vîyo, ödül gureto. Aye ke uza rê, nê ra qarînê ya, fîlm de şêr kerdo mordemo kotî yo. Ya. Tomatêş, momatêş kute ney ra zonna. No huyo, huyo, kir kir huyo vato ke berze, berze vato, berze. Berze. Demek ez îsê xo rind virazon vato. He, rind virazon, onun için. Ya. Yılmaz Güney mordemeko senên vî? Ya o Yılmaz Güney ciddi adam yani, filmleri Zonê ma qesey. Rind bî. Ti şiya fîlmûnê dey, kamij fîlmê dey şiya? To şiya sinema? Sinema şiya, ez askerîye de şiya. Esker vîya? He. Kotî şiya? Ew Tatvan de. Ti Tatvan de eskerîya xo kerde. Sinifa to çik vî? Seyyar jandarma. Ti seyyar jandarma vîya, ti şiya uza sinema de fîlmê Yılmaz Güney şêr kerd. Namê fîlm çik vî? Ya namê fîlm diye 42 sene, ben ne bileyim. 42 ser vêrde ra. 42 ser vêrde. Sa ez bimborne, Sürü vî? Sürü, Yol. Yol. Umut. Yol, he, Yol bî. Yol vî, raye vî. He. Raye vî. Tika ra kî vame ramet şêro ro astuna Yılmaz Güney. Qeserê to ke esto vaze, ora dime raa mi esta ez son. Herkese selam, gurbetteki olanlara. Zonê ma vaze. Zonê ma herkese selam. Ez kî hurênda dîne ra selamê dîne con. Aleyküm selam. Xatir ve to. Sağ ol. Hadi xatir ve to.